Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 18 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Isak suahnak thutiam kan siar ding. Bawipa cu Mamre sasua kung hmun ih a ummi Abraham hnenah a rung lang. Abraham cu a riahbuk sangka ah sun niling laifang ah a to ih a hun zoh tikah veikhatte ah milai pathum an rung din kha a hmu. A hmuh vete in va hmuak dingah a sangka cun a va tlan. A hmai leilung dai in a bok ih, "Ka Bawipa, in zaangfah thei ahcun ka inn ah cawl phah loin in tan siang hlah uh. Nan salpa ka si ih nan duh vek ih a lo riantu ding ka si ko. Nan ke kholhnak dingah tidai ka rak kengter pei ih hi thingkung hnuai ah nan cawl ta hrih pei. Rawl ka rak keng pei ih nan lamzin fehnak ah thazaang nan nei deuh ding. Ka inn nan ra thleng zo ih nanmah tuamhlawmtu ding ka si ko," tiah a ti. Annih in, "A ṭha, na sim vekin tuah aw," tiah an ti. Abraham cu a riahbuk sungah zamrang in a feh ih Sarah hnenah, "Na sangvut lak ih a ṭha bikmi tah thum in suak awla zamrang in pawnghmuk tuah aw," tiah a ti. Cun a caw rual lakah a va tlan ih caw note pakhat a thau ih a sathawt laifang a simi a va hruai ih a hnen-um hnenah zamrang in suan dingah a pek. Abraham cun cawhnawi thur, cawhnawi le an suanmi cawsa cu a la ih a mikhual pawl ih hmaiah ei dingah a hun. Annih in an ei. Cule Abraham cun thing hnuai ah ding tahrat in a kil hai. Cule a mikhual pawl in, "Na nupi Sarah khui ah a si?" tiah an sut. "Riahbuk sungah a um ko," tiah a let. A mikhual pakhat in, "Na nupi Sarah in hmaikum atu ih caan ah fapa a nei ding. Cutikah ka ra sal ding," tiah thu a tiam. Sarah in an mikhualpa ih dunglam an riahbuk sangka ihsin a thusimmi cu a rak ngai ringring. Abraham le Sarah cu an tar zet thlang ih Sarah cu nunau dan a nei nawn lo. Curuangah Sarah in, "Kei cu ka upa tuk zo, mipa thawn pawl aw in nomnak ka nei ngai pei maw? Cuih tlunah ka pasal le a tar tuk ve zo," tiah hniphah in a ti. Cule Bawipa in Abraham hnenah, "Ziangah Sarah cu hniphah in, 'Ka tar zo hnuah hin fa ka nei thei ngaingai pei maw?' a ti. Bawipa ih hrangah a harmi a um maw si? Hmaikum a tikcu a kim tikah ka ra sal ding ih Sarah in fapa a nei tengteng ding," tiah a ti. Cumi a theih tikah Sarah cu a thin a phang ih, "Ka hni hrimhrim lo," tiah a phat. Bawipa in, "Phat duh hlah, na hni ko," tiah a ti. Sodom hrangah Abraham thla a cam. Cun a mikhual pawl cu an tho ih Sodom khua an vun hmuh theinak hmun ah an feh. Abraham cun a hei thlah hai. Cutikah Bawipa in, "Thil ka tuah dingmi hi Abraham hnen ihsin ka thup thei nawn lo. A tesinfa pawl cu miphun tum le miphun cak ah an cang ṭheh ding ih amah ka thluasuah zo vekin leilung tlun miphun hmuahhmuah in thluasuah in dil ding. A dikmi le a dingmi tuah tahrat in ka thupekmi pawl an thlun theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl zirhsuak dingin amah cu ka hril zo a si. Cuticun ka tiamkam ciami hmuahhmuah cu a parah ka kimter thluh ding a si," tiah a ti. Cun Bawipa in, "Sodom le Gomorrah an mawhthluknak pawl hi a nasa ngaingai ih an sualnak hi a tum ngaingai. Ka vung feh pei ih an mawhnak ka theihmi hi ka vung zingzoi pei ih thufiang ka thei ding," tiah a ti. Abraham ih mikhual pahnih cu Sodom khua lam ahcun an feh. Asinain Bawipa cu Abraham hnenah a tang. Abraham in Bawipa cu a hei naih ih, "Mi ṭha lomi lakah mi ṭha khal na siatsuah cih thluh thotho ding maw? Sodom khuasung ah mi ṭha 50 an um ti bang sehla, a khuapi zate in maw na siatsuah ko ding? Mi ṭha 50 him dingah hi khua hi na zuah lo ding maw? Mi ṭha lomi thawn hmunkhat ah mi ṭhami tla cu na that ko ding maw? A cang thei lo, na ti dah lo ding. Cuti ih na tuah ahcun a mawhmi bangtuk in a dikmi khal daan peknak an tuar ve ding maw? Cucu a cang thei lomi a si. Leilung tlun hmuahhmuah ih thuṭhentu cun dingtluk lairelnak thawn thu a ṭhen lo ding maw si, tiah Abraham in a ti. Cutikah Bawipa in, Sodom khuasung ah miṭha 50 an um a si ahcun, a cuih 50 ruangah a khuapum in ka zuah ko ding, tiah a ti. Abraham in, Maw Bawipa, kei cu leidip le vutcam lawng ka si ih na hnenah zianghman sim theinak ka nei lo. A ral a va ṭha ve, tiah i ti siang hram hlah aw. Thuṭhimnak ah Sodom khuasung ah miṭha 50 si loin 45 um hai sehla, minung panga sam ruangah hi khuapi hi na siatsuah thotho pei maw, tiah a ti. Bawipa in, Miṭha 45 an um ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Cun Abraham in, 40 lawng um hai sehla teh, tiah a ti sal. Bawipa in, 40 an um ahcun ka siatsuah lo ding, a ti. Abraham in, Bawipa, na thinheng hram hlah aw, ka lo sut hrih ko pei. 30 lawng um hai sehla, ziangtin a si pei, tiah a sut lala. Bawipa in, 30 an um a si ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Abraham in, Ka lo sut ngam vivonak hi Bawipa i ngaithiam hram aw, thuṭhimnak ah 20 lawng um hai sehla ziangtin a si pei, tiah a sut lala. Bawipa in, A ṭhami 20 an um ahcun hi khuapi ka siatsuah lo ding, tiah a ti thotho. Cule Abraham in, Bawipa, na thinheng hram hlah aw, voikhat tein ka lo sut hrih ko pei. 10 lawng um hai sehla teh ziangtin a si pei, tiah a sut. Bawipa in, 10 an um taktak ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Abraham in cuti ih thu a suh hnuah Bawipa cu a fehhlo ih Abraham cu a inn ah a tlung. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.